Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, guys. Hari ini kita pergi berburu burung pit lagi ya, guys, bersama bocil. Oke, guys. Noh, ada dulur kita ya, guys, lagi macul nembak pit. Oh, nembakan pit orang ya. Tuh, mau orang, guys, lagi panen. Oke, guys, gimana kelanjutan ke berburu-burunya? Oke, kita berburu dulu. Oke, guys, Blang. Oke. Pulung. Kena kah? Hujan ya, guys, kita berteduh dulu ya, guys. Waktunya udah dahar ya, guys. Sambil kita manggang-manggang ya, guys. Manggang naon eta, Blay? Manuk. Bocil pengen dipanggang katanya, guys. Waduh.
Cakep. Hmm.